بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jika engkau berkata, itu semua adalah tempat ikhlas yang dua macam. Sekarang terangkan tentang waktu dari dua macam ikhlas tersebut dari amal. Ikhlas ada terbagi dua, ikhlas beramal, lalawanannya adalah munafik atau nifak. Yang kedua, ikhlas mencari ganjaran, yaitu mencari ganjaran di akhirat. Dua macam ikhlas itu berada pada amal-amal ibadah yang zahir dan berada pada amal ibadah yang batin. Baik ibadah kita yang zahir atau ibadah kita yang batin memerlukan dua ikhlas itu. Ikhlas beramal dan ikhlas dalam mencari ganjaran atau balasan. Nah, sekarang ini ditanyakan di mana tempatnya ikhlas itu. Apakah sebelum beramal, sedang beramal, atau sesudah beramal? Maka ketahuilah, ikhlas beramal itu harus membaringi amal, tidak di belakang amal. Ikhlas beramal itu harus, mesti membaringi amal. Kada mau di belakang amal andaknya. Ikhlas beramal artinya bahwa dorongan untuk melakukan ibadah itu karena Allah. Itu ikhlas beramal. Itu mesti membaringi ibadah. Kaya sembahyang kita, أصلي فرض الظهر أربع ركعات مستقبل القبلة لله تعالى. Nah, Allahu Akbar. Nah, itu kan membaringi ibadah. نويت صوم غد, aku puasa isuk hari ini, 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 لله تعالى, karena Allah Ta'ala. Saja aku mengeluarkan zakat hartaku, fardu atasku, karena Allah Ta'ala. Nah, samuaan itu membaringi ibadah. Itu ikhlas beramal artinya. Walaupun sebelumnya macam-macam timbul di hati. Kita misal handak bersedekah, belum lagi duitnya dikeluarkan, cuma handak bersedekah. Karena handak bersedekah ini kenapa? Supaya dipuji urang, supaya dicintai urang. Aku handak bersedekah nih supaya aku dimuliakan urang. Nah, ayuhan itu dulu sebelumnya. Tapi kena pada waktunya mengeluarkan ibadah itu, mengeluarkan sedekah itu, nang samuaan terdahulu itu kita hapus. Nang semalam handak beribadah itu karena dipuji urang, kita handak bersedekah semalam tu supaya dimuliakan urang, kita semalam handak bersedekah itu supaya dikatakan urang dermawan, itu kada jadi. Samuaan tu dihapus. Nah, sekarang duit sudah di tangan, aku bersedekah ini adalah karena Allah Ta'ala. Nah, itu nang iya, nang berbaringan itu nang dipakai. Nang berbaringan itu kita pakai. Aku handak naik haji, walaupun tujuannya supaya ini, supaya itu, supaya macam-macam tujuan naik haji ini. Tapi kena akhirnya Samuaan itu boleh kita, bisa kita hapus, kita ke jalan yang bujur waktu melaksanakan haji, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Nah, ini nang dipakai, nang di waktu berbaringan amal itu. Nang sebelum-sebelumnya itu napa-napa tuh bisa kita hapus, bisa kita buang, diganti dengan nang berbaringan amal. Tidak di belakang amal. Nah, kada mau di belakang amal. Itu ikhlas beramal. Sedangkan ikhlas mencari ganjaran. Ikhlas mencari ganjaran, maka kadang-kadang berada di belakang amal. Kadang-kadang ikhlas mencari ganjaran ini mau jua sebelum amal, mau jua rahatan baamal, mau jua imbah baamal. Ikhlas mencari ganjaran. Dulunya inya sembahyang itu, bersedekah itu semata-mata karena Allah. Nah, ini ikhlas beramal. Nah, tuntung sudah sembahyang, lalu inya berharap, mudah-mudahan dengan sembahyangku dua rakaat ini, nah, aku diberi Allah ganjaran di akhirat kaina berupa apa, misalnya kita handak di akhirat. Nah, itu bisa terjadi. Menurut sebagian ulama, yang ditentukan dalam masalah ikhlas beramal itu waktunya adalah selesai beramal. Menurut sebagian ulama, yang ditentukan dalam masalah ikhlas beramal itu waktunya adalah selesai beramal. Karena selesai beramal itu penentuannya. Jadi ikhlas beramal itu dimulai waktu kita mulai beramal, terus berjalan sampai tuntung amal. Apabila selesai beramal, menetapi ikhlas atau ria, maka bereslah masalahnya. Tidak mungkin disusuli lagi. Ini bisa orang pada awal-awalnya itu beramal semata-mata karena Allah. Tapi parahatan inya baamal, timbul ubah. Nah, timbul ubah takaria umpamanya. Sampai selesai baamal, nah, berarti amalnya itu adalah ria. Jadi penentuannya ikhlas beramal itu penentuannya pada waktu selesai beramal. Bila mana sampai selesai beramal kada berubah daripada pertama tadi ikhlas beramal, maka itu hanyar dikatakan ikhlas beramal. Dan tidak mungkin disusuli lagi, ujar sebagian ulama nih. Kada mungkin disusuli lagi. Artinya disusuli itu kayak ini. Pada awal baamal inya ikhlas beramal karena Allah. Dalam perjalanan baamal timbul ria. Tuntung baamal ria. Kemudian beberapa waktu kemudian, ai, aku tasalah ria nih baamal nih. Tasalah ria baamal. Lalu minta ampun lawan Tuhan supaya kembali kepada ikhlas pulang. Kada kawa lagi mun sudah tuntung amalnya, kada kawa disusul lagi. Itu menurut sebagian ulama tadi lah. Menurut ulama Karramiyah, selagi orang itu belum memperoleh manfaat yang dituntut dengan ria, maka bisa tersusul ikhlas dalam amal itu. Kalau sudah mendapatkan apa yang dituntut, maka hilanglah kesempatan tersusul ikhlas. Nah, ini pendapat ulama Karramiyah. Kita ini baamal untuk supaya dipuji urang. Kan ria tuh. Baamal kita sehari 2 hari kadada urang mamuji-muji lawan saurang. 3 hari pina kadada jua urang mamuliaakan lawan saurang. Maka kada jadi ha aku ria, aku ikhlas ja pulang baamal samalam tu karena Allah haja. Nah, itu bisa disusul, ujar gulungan ulama Karramiyah. Aku baamal umpamanya supaya bisa dengan amalku ini, supaya bisa dengan amalku ini dapat rezeki yang luas. Nah, ini ngarannya apa? Ria. Karena kada ikhlas mencari ganjaran. Aku baamal ini supaya rajakiku melimpah ruah. Baamal, baamal, tatap sakit rajaki. Nah, sehari baamal sakit haja rajaki, 2 hari tatap sakit rajaki, kada luas. Kada jadi aku baamal supaya murah rajaki, aku supaya dapat bagian di surga haja kaina. Nah, itu bisa, ujar gulungan ulama Karramiyah. Selama kita belum dapat nang kita riaakan itu, boleh disusul dengan ikhlas. Tapi umpamanya kita ini baamal supaya murah rajaki, baamal ai, murah rajaki sakalinya. Nah, pada biasa-biasanya rajaki murah, rajaki murah. Kalau kita kada jadi, aku baamal kada jadi supaya murah rajaki nang semalam itu supaya di surga aja karena bagiannya kaina. Nah, kada kawa lagi karena sudah ada dapat daripada nang diriakannya itu. Sebagian ulama berkata ibadah yang dipardukan itu mungkin diadakan ikhlas di dalamnya hingga mati. Sedangkan amal-amal sunat maka sudah tidak ada jalan lagi. Ulama tersebut berkata perbedaan antara amal fardu dan amal sunat ialah Allah Ta'ala memasukkan hamba ke dalam amal fardu sehingga dapat diharapkan anugerah Allah dan kemudahan melakukannya. Sedangkan amal sunat, maka hambalah yang memasukkan dirinya ke dalam amal itu dan membebani diri untuk melakukannya. Jadi ia dituntut agar memenuhi hak apa yang ia bebankan sendiri. Nah, ada pulang sebagian ulama pulang berpendapat bahwa ibadah itu ada fardu, ada sunat. Kalau ibadah fardu ini, ini Tuhan yang membebani kita. Kalau ibadah sunat itu kita sendiri yang membebani diri kita. Nah, oleh karena ibadah fardu ini Tuhan yang membebani kita, itu ada kemudahan dari Allah. Dan itu bisa disusul ikhlas sampai kita mati. Ujar sebagian ulama, kita sembahyang juhur, asar, maghrib, isya tiap hari, bejakat tiap tahun, puasa tiap tahun. Selama ini kita kada ikhlas. Nah, sudah kita tuha, sudah kita mengaji, menuntut ilmu, tahu bila kada ikhlas tu macam ini, macam ini. Lalu kita susuli, "Ya Allah, hamba dahulu baamal, baamal tu kada ikhlas. Sekarang hamba sudah ikhlas, ya Allah." Nah, itu bisa disusul. Tapi asal ibadahnya ibadah fardu. Kalau ibadah sunat itu kada kawa lagi disusul. Bila kada ikhlas, gugur. Kada ikhlas, gugur. Nah, kalau ibadah fardu itu bisa disusul. Orang bejakat misalnya, bejakat ini semata-mata hanya karena supan mun kada bejakat. Jakat. Tiap tahun bejakat, bapuluh-puluh tahun, 20 tahun dah bejakat. Begitu sudah tuha, mengaji, nuntut ilmu, "Ih, aku dahulu salah bejakat karena supaya ini, supaya itu. Mustinya aku bejakat ini karena Allah, mustinya aku bejakat ini mencari balasan di akhirat." Lalu inya menyesali, nang dahulu-dahulu tu nang bejakat kada bujur. Nah, itu bisa disusul dengan demikian. Jadi ibadah bahari nang fardu-fardu nang kada ikhlas itu bisa jadi ikhlas. Ada jua pendapat sebagian ulama nang kaya itu. Nah, dalam masalah ini ada satu faidah. Sidin menerangkan pendapat ulama kaya ini tadi, pendapat ulama nang kaya ini tadi, pendapat ulama nang macam itu, itu ada faidah. Yaitu orang yang telah melakukan riya. atau meninggalkan ikhlas dalam satu amal, mungkin menyusulinya dengan ikhlas menurut salah satu cara yang sudah aku terangkan di atas tadi. Maksud utama dari menerangkan mazhab-mazhab ulama dalam masalah-masalah yang halus ini, yaitu kita dapat mengerti sekarang tentang sedikitnya orang yang beramal dan sedikitnya kesukaan menempuh jalan ikhlas itu, serta memudahkan orang yang baru mulai melakukan ibadah jika ia tidak menemukan ubat bagi penyakit menurut pendapat ini, ia bisa menemukan ubatnya menurut pendapat yang lain, lantaran berbeda-bedanya penyakit dan tujuan orang. Nah, kanapa Imam Ghazali tadi sidin menerangkan sebagian ulama kaini, sebagian ulama kaitu, sebagian ulama demikian. Nah, supaya kita nang hanyar baibadah ini bisa maumpati salah satunya untuk menyelamatkan amal ibadah yang telah lalu itu. Jika engkau bertanya apakah setiap amal membutuhkan ikhlas sendiri-sendiri, sembahyang kan, sembahyang itu ada ruku, sujud, ada membaca Al-Quran. Apakah itu memerlukan ikhlas tersendiri-tersendiri atau cukup sudah ikhlasnya di pertama lillahi ta'ala nang itu? Kayak haji. Haji itu kan pekerjaannya ada ihram, ada tawaf, ada sa'i, ada wukuf, ada meluntar jamrah. Apakah itu masing-masing memerlukan ikhlas atau cukup secara global ikhlas pertama kali nang nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala itu aja kah cukup? Maka ketahuilah bahwa para ulama berbeda pendapat dalam masalah ini. Ada yang berkata setiap amal wajib ikhlas sendiri-sendiri. Jadi kita sembahyang ikhlas, karena rukuknya pun ikhlas, membaca Fatihahnya pun ikhlas, sujudnya pun ikhlas. Ada pulang yang berkata, boleh jadi ikhlas satu dapat mengenai bermacam ibadah. Ada jua, bila sudah pamulaan itu lillahi ta'ala, sudah mencakup sepakit dalam sembahyang itu. Ada jua pendapat. Adapun amal yang mempunyai rukun-rukun seperti salat dan wudu, maka cukup satu ikhlas. Karena sebagian rukun bersambung dengan lainnya, bagus jeleknya, benar dan salahnya. Jadi seperti sesuatu yang satu. Nah, ada yang mengatakan jua kayak itu, bahwa bila amal itu mempunyai rukun-rukun yang bersambung, itu mesti satu. Bila amal itu mempunyai rukun-rukun yang terpisah, macam haji itu kan terpisah-pisah. Tawaf tanggal anu, sa'i tanggal anu, wukuf ini tanggal berapa, pulang maluntar itu ada hari-harinya. Nah, itu memerlukan ikhlas sendiri-sendiri. Nah, ada jua pendapat nang macam itu. Jika engkau bertanya pulang, kalau seseorang ketika beramal baik mengharapkan manfaat dari Allah Ta'ala dan tidak menghendaki apa pun dari manusia, seperti dipuji atau sum'ah atau manfaat dunia, apakah yang demikian itu dinamakan riya? Inya baamal ni karena Allah. Tapi inya mengharapkan dengan amal ini dapat ganjaran dari Allah Ta'ala, mendapat ganjaran dari Allah berupa manfaat dunia. Nah, ikhlaskah itu atau riya? Handak musafir umpamanya. Lalu ini sebelum musafir membaca surat Yasin. Membaca surat Yasin ini disuruh Allah. Baca Quran kan disuruh Allah. Bacalah Quran, baca Yasin. Inya mengharapkan dengan baca surat Yasin ini dimudahkan Allah dalam perjalanan musafir ini. Dipelihara Allah daripada segala macam gangguan-gangguan dalam musafir ini. Nah, apakah itu ria atau ikhlas? Ketahuilah bahwa yang demikian itu adalah ria yang murni ngarannya. Itu ria yang murni. Kita membaca Yasin dengan harapan bahwa kita dijauhkan Tuhan dari bala dan bencana. Baca surat Yasin. Membacanya karena Allah, karena disuruh Allah. Tapi balasan yang dikehendaki dari Allah dalam dunia. Itu ngarannya ria yang murni. Menuntut ilmu, menuntut ilmu ini disuruh Allah. Inya menuntut ilmu itu semata-mata karena Allah. Dan inya berharap kena mun sudah berilmu, mudah-mudahan Allah mudahkan rezekinya, Allah mudahkan ini-ininya dalam dunia nih. Nah, itu adalah ria yang murni. Ria yang murni. Artinya apa? Inya kada ikhlas dalam mencari ganjaran, walaupun ikhlas beramal. Maka lawan Tuhan jua mintanya, walaupun lawan Tuhan. Tapi manfaatnya dalam dunia nang dikehendaki. Ketahuilah bahwa yang demikian itu adalah ria yang murni. Para ulama kita berkata, yang diperhitungkan adalah apa yang dikehendaki, bukan apa yang dikehendaki manfaatnya. Jadi, kalau orang yang engkau kehendaki ketika beramal, baik itu adalah kemanfaatan dunia, maka itu namanya ria, baik engkau menginginkan dari Allah maupun dari manusia. Kada jadi masalah. Manfaatnya nang kita pandang, bukan dari orangnya. Aku berharap dengan beramal ini, mudah-mudahan orang-orang mencintai aku, itu sudah nyata ria. Nah, aku berharap dengan amalku ini, nah, mudah-mudahan Allah, mudah-mudahan Allah membukakan hati manusia mencintai aku, ria jua ngarannya. Bukan masalah Allah atau bukannya, masalah manfaatnya di dunia atau di akhirat yang kita kehendaki dengan ibadah ini. Setiap ibadah yang mana manfaatnya kita kehendaki dalam dunia, ria. Ibadah yang manfaatnya kita kehendaki di akhirat, ngarannya ikhlas mencari ganjaran. Dan Allah Ta'ala berfirman, "Man kana yuridu harthal akhirah nazid lahu fi harthih, wa man kana yuridu harthad dunya nu'tihi minha, wa ma lahu fil akhirah min nasib." Artinya, barang siapa menginginkan tanaman akhirat, maka Kami akan menambahinya. Dan barang siapa menghendaki tanaman di dunia, Kami bakal memberikan sebagian dari dunia dan tidak beroleh bagian di akhirat. Nah, ini dalilnya. Arti ria tidaklah memandang lafaznya dari pengambilan dari arti ru'yah melihat, tetapi ria itu kehendak yang salah, ini dinamakan ria. Sebab kehendak ini kebanyakan dari pihak manusia dan pandangan mereka. Pahamilah hal ini. Itu lain lawan kita doa. Minggu dahulu ada sudah dijelasakan. Nah, ulun handak musafir, doakan ulun mudahan selamat dalam perjalanan. Nah, itu lain lagi. Itu lain ria atau kada ria nitu. Ini masalah doa. Nah, ulun handak naik haji. Nah, sambahyang hajat, mohon kepada Allah, minta doakan kepada Allah agar kami semua diberi keselamatan, kemudahan. Nah, itu lain ria nitu. Ria ini kita mengamalkan satu amalan yang mana kita kehendaki manfaat amalan ini disegerakan Tuhan di dunia. Itu ria artinya. Nah, membaca surah Yasin. Membaca surah Yasin ini mudah-mudahan Allah berikan kami keselamatan dari bara bahaya, baca surat Yasin. Nah, ini ria ngarannya. Seandainya engkau bertanya, kalau yang dimaksud dari dunia yang dikehendaki wujudnya dari Allah itu memelihara diri dari meminta kepada manusia dan untuk persiapan beribadah kepada Allah, apakah yang demikian itu juga dinamakan ria? Ini ada dua soal di sini. Soal yang pertama, kaya apa kalau inya beribadah kepada Allah dengan tujuan dimurahkan rezeki? Dengan rezeki yang banyak, ya Allah, hamba bisa menjaga diri, kada minta-minta kepada orang. Nah, apakah itu bisa? Yang kedua, soal yang kedua, inya beribadah kepada Allah, baca Yasin kah, Waqiah kah, apakah, dengan tujuan, ya Allah, dengan hamba membaca surah ini, hamba dapat rezeki yang luas supaya hamba bisa naik haji umpamanya. Nah, supaya hamba bisa menuntut ilmu. Kan mengaji perlu duit, perlu nuntut ilmu, perlu duit. Nah, apakah ini bisa dikatakan ria jua atau kada? Nah, jawabnya, ketahuilah bahwa menjaga diri dari meminta itu tidak berada pada banyaknya harta dan kedudukan. Memelihara itu berada pada menerima apa adanya, qanaah, dan percaya sepenuhnya kepada Allah. Jadi kalau kita misal membaca surat Quran, membaca amalan ini, amalan itu, supaya murah rajaki, agar hamba kada jadi minta-minta, agar hamba kada bahajat lawan makhluk, itu kada kawa dipakai alasan itu. Karena untuk kada minta-minta, untuk kada berhajat kepada makhluk, itu kada perlu sugih. Yang perlu adalah qanaah. Kalau kita qanaah, kita merasa puas dengan yang diberikan Allah, kita kada perlu minta-minta kepada manusia. Jadi alasan kaya itu kada kawa dipakai. Aku membaca amalan ini supaya aku sugih. Kan mun aku sugih, aku kawa kada minta-minta lawan urang. Itu kan salah alasannya. Nang penting qanaah. Kalau qanaah tu sugih kah kada kah, kada akan minta-minta kepada urang. Nah, itu qanaah. Nah, soal nang kedua tadi, ya Allah, hamba membaca amalan ini tiap hari 1000 kali supaya rajaki banyak datang. Bila rajaki banyak datang, hamba handak naik haji, handak manaik hajiakan kuitan, handak manaik hajiakan itu ini, handak menuntut ilmu. Nah, itu ngarannya persiapan ibadah. Adapun persiapan ibadah kepada Allah, maka apabila maksudnya adalah demikian, tidaklah disebut ria. Nah, itu kada ria itu. Bujur aja artinya. Ayo kita beamalan supaya rejeki kita luas. Tapi tujuan kita jangan hanya sampai rejeki luas itu. Kita baamal ini tujuan kita supaya rajaki luas, nyaman naik haji, nah, nyaman nuntut ilmu, nyaman nukar kitab, nyaman bersedekah. Nah, itu kada ria, itu ikhlas ngarannya. Kenapa? Karena itu persiapan ibadah. Persiapan itu adalah yang ada hubungannya dengan urusan akhirat. dan sebab-sebab ganjaran akhirat. Jadi maksud orang itu benar-benar untuk persiapan ibadah kepada Allah. Jadi segala sesuatu yang untuk persiapan ibadah itu sama dengan ibadah. Hamba baamal nini nah supaya awak sihat, supaya jangan diganggu urang. Karena bila awak hamba ini sihat, bila awak hamba ini kada diganggu urang, hamba kawa lurus baibadah kepada Allah. Nah, itu kada ria. Tapi bila kita baamalan ini supaya sihat, inggat situ aja. Kita baamalan ini supaya jangan diganggu urang, inggat situ aja. Ria ngarannya. Nah, kan sedikit aja perbedaannya tuh. Bila kita kada beilmu, kita kada tahu nitu. Kadang-kadang dalam buku amalan tuh ada, siapa membaca ini sekian kali, maka akan dimudahkan rezekinya. Baca ini tuh. Nah, padahal itu ria. Supaya jangan ria kaya apa? Nah, baca amalan ini dimudahkan rezeki, nyaman kena aku naik haji, nyaman aku kena beumrah, nyaman aku membantu orang, nyaman memberi kuitan. Nah, itu ampih ria. Karena tujuannya persiapan untuk ibadah. Jadi maksud orang itu benar-benar untuk persiapan ibadah kepada Allah. Maka ketika berbuat baik menginginkan macam ini persiapan ibadah, maka keinginannya bukanlah dinamakan ria. Kada ria lagi. Amun kita berdoa umpamanya, "Ya Allah, murahkanlah rezeki hamba. Ya Allah, murahkanlah rezeki hamba. Banyakakanlah duit hamba," umpamanya. Salahlah kita berdoa kaya itu. Nah, berdoa nang kaya itu kada ria, lain ria. Karena kita minta lawan Allah. Nang ria itu adalah kita beribadat sesuatu ibadat, harapan dengan ibadat itu kembali ke dunia, nah itu ria. Nah, jadi ingat, itu ada perbedaannya sedikit. Mun kita kada mengerti ini, mun kaya itu parai berdoa lagi, nah lain lagi doa. Doa itu minta kepada Allah tanpa mengandalkan sesuatu. Nah, ria itu nah hamba berharap dengan membaca surah Yasin, hamba berharap dengan bersedekah, hamba berharap dengan itu ini, mudah-mudahan Allah memurahkan rezeki. Nah, itu ria ngarannya. Ujar orang dahulu, ujar Nabi kita, kalau kamu hendak luas rezeki, bersedekah. Nah, lalu kita ini karena ada hadis macam itu, rejaki pina sulit nih, bersedekah ha. Kalau pina luas jua rejaki, bersedekah. Nah, itu ria ngarannya. Ria. Jadi rejaki nang luas itu musti dikembangkan. Kegunaannya untuk apa? Bila untuk akhirat kegunaannya, nah jadi ikhlas. Bila kada ada disambung kaya itu, jadi ria. Umpamanya anu pang, umpamanya baamalan ini supaya murah rajaki. Mun murah rajaki aku handak naik haji. Mun murah rajaki handak manaik hajiakan kuitan. Mun murah rajaki aku handak membantu urang. Handak murah rajaki handak nukar sepeda motor. Nah, bacampur. Mun murah rajaki handak bulah rumah tingkat dua umpamanya. Nah, ini bacampur ngarannya antara ikhlas dan ria. Tagantung nang mana nang ikhlas, ikhlas, nang ria, ria. Jadi setiap ibadah nang kita kehendaki manfaatnya di dunia, ngarannya adalah ria. Setiap ibadah nang kita kehendaki manfaatnya itu di akhirat, ngarannya ikhlas. Ibadah nang terdorong oleh perintah Allah, ngarannya ikhlas beramal. Perintah beribadah nang terdorong karena manusia, karena makhluk, ngarannya nifak, adalah munafik. Begitu pula bila engkau menginginkan supaya menjadi agung dalam masyarakat, atau agar disukai oleh para guru agama dan para imam. Aku membaca amalan ini nah sampai 40 hari. Tujuanku apa? Supaya aku ini dimuliakan manusia, supaya aku disegani manusia, supaya aku ada punya karisma di hadapan manusia. Nah, itu sudah nyata ria ngarannya. Sudah nyata ria. Nah, dan adalah maksud engkau tersebut untuk bisa mengukuhkan mazhab ahlil haq, atau menolak ahli bid'ah, atau menyiarkan ilmu, atau menganjuri masyarakat supaya beribadah dan sebagainya, bukan bermaksud untuk kepentingan diri sendiri atau kepentingan dunia yang dapat engkau peroleh. Maksud-maksud tersebut di atas semua adalah benar dan niat yang terpuji, tidak ada yang termasuk ria. Inya beamalan. Dengan amalan ini inya berharap diberi Allah karisma. Orang-orang menghormati inya. Bila orang-orang menghormati aku, jarnya kena, nyaman aku menegakkan kebenaran di kampungku nih. Nyaman aku menjauhkan yang munkar di kampungku nih. Mun aku kada disegani orang, suaraku kada dipakai orang. Tapi bila aku ini disegani orang, bila aku ini dihormati orang, jar aku tutup kemungkaran tuh, orang menutup. Jar aku nang kaya ini nang bujur, orang menurut. Nah, ini termasuk ikhlas. Kada ria ngarannya. Ini kita mencari amalan-amalan supaya orang memuliakan kita. Bila orang memuliakan kita, kita nyaman menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Nah, itu mulia, itu baik. Kada ria ngarannya. Maksud-maksud di atas adalah semua adalah benar dan niat yang terpuji, tidak ada yang termasuk ria itu. Tapi amun inggat dimuliakan orang aja, nah itu ria. Aku membaca amalan supaya orang kena memuliakan aku. Nah, itu ria nih tuh. Karena yang dimaksudkan daripadanya tadi sebenarnya adalah urusan akhirat. Bila orang memuliakan aku, nang kamunkaran di kampung ni kututup, kan akhirat itu. Nah, jadi kada ria ngarannya, ikhlas itu. Nah, ketahuilah bahwa aku pernah حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله.